Mejuah-juah ras syalom man banta kerina kekelengen kami. I bas paksa enda kita tetap bersyukur kepada Tuhan, i bas kita ngikuti ibadah Jumat si Mbelin, i bas wari si sendah ibereken Tuhan denga man banta kesempaten lako banci megiken bage pe nehken kebenaren Kata Dibata. Sope ipeseh kami renungen enda, mari sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto. La kami erngadi-ngadi ngataken bujur, Tuhan. KekelengenNdu si mbelin lanai pernah iraguken kami. Tapi kami percaya, Tuhan, i bas Kam engkelengi kami. Endam kekelengen si mbelin si ialoken kami i bas geluh kami. Ajari kami tetap guna banci ngergaken kai si iberekenNdu arah darehNdu man kami. Kata Dibata si ipeseh kami pe pasu-pasu Tuhan. Endam pengarapen kami i bas Kristus. Kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin. Perpulungen si ikelengi kami. Mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti ibadah Jumat si Mbelin i bas wari si sendah enda, erpalasken Yesaya 52, ibenaken ayat 13 seh ku bas ayat 15. Bagenda katana, Suruh-suruhen si ngenanami kiniseran. Bagenda nina Tuhan, "La kap sia-sia suruh-suruhenKu ndahiken dahinna. Ipehaga dingen ipeganjang kal ia. Mbarenda nterem kal kalak sengget ngidah ia, sebab enggo ceda kal tempasna seh maka lanai tempa ia manusia. Tapi genduari melala bangsa jengang ngidahsa, janah raja-raja la ngasup ngerana perban mamangna atena. Kai si la pernah itehna mbarenda, idahna me pagi janah iantusina me." Janah tema si ibereken man banta i bas Jumat si Mbelin enda emkapen, suruh-suruhen si ipehaga, hamba yang dimuliakan. Kekelengen kami i bas Tuhan, Jumat si Mbelin ras Paskah, e me inti kiniteken kalak Kristen. Kematen Yesus lako nggantiken ukumen dosa manusia. Upah dosa e me kematen, janah kematen si arusna idalani manusia enggo igantiken Yesus Kristus. Kematen Yesus Kristus emkapen nebusi dosa manusia. KekekenNa e me si ncidahken maka kuasa kematen italuken Yesus Kristus. KekekenNa pe ncidahken maka Yesus Kristus labo manusia biasa. Tapi Ia i bas Dibata nari si enggo lit ope kerina si lit ijadiken. Yesus Kristus labo tinepa, tapi si nepa si nasa lit. Dibata si nepa kerina tinepa sifatna abadi, kekal. E maka Yesus Kristus amin pe mate secara manusia, tapi Ia nggeluh rasa lalap. E maka amin pe i bas Jumat si Mbelin enda, sicakapken kerna kematenNa saja ngenca, tapi harus lit i bas ukurta kerna kekekenNa kenca telu wari, e me Paskah. Duana Jumat si Mbelin ras Paskah la terpesirang. Kekelengen kami i bas Tuhan. Turi-turin kerna Yesus ipakuken ku kayu persilang, tempa kentisik saja. Tapi situhuna cukup ndekah. I bas kitab Markus ituriken alu kuh, Yesus ipakuken ku kayu persilang i bas jam 9 erpagi-pagi, janah peltep kesahna jam 3 karaben. Dage dekahna Yesus i datas kayu persilang, seh mate lit 6 jam. Tole erpalasken Kata Dibata, si ningetken kita uga ibuktiken bahwa AnakNa si Tonggal, si igambarken Yesaya mengacu ku bas Yesus Kristus. I bas perikop si menjadi renungenta i bas Jumat si Mbelin enda, melalui firman Tuhan pada kebaktian hari ini, piga-piga poin khotbah si banci sirenungken i bas wari si sendah enda. Si pemena, Kristus adalah hamba Allah yang menderita demi keselamatan kita. Ia me Anak Dibata si rela mereken kesahNa demi kam ras aku. Tapi uga setiana Ia ngaloken ndalanken misi keselamaten e, erbahanca Ia ipermuliaken sebagai Anak Dibata. I bas paksa enda me kita kerina, kita memperoleh kemerdekaan dari perbudakan dosa. Bage pe ancamen rawa Dibata, enda kerina penderitaan e enggo itanggung Sang Hamba Allah. E maka i bas bagin selanjutna, Yesaya membahas uga Anak Dibata si ngenanami kiniseran. Hamba yang dipukul, dihina, dibunuh demi kemerdekaan kita. Enda sada renungen. Uga enda si inubuatken Yesaya, bahwa Sang Hamba itu akan ditinggikan dan dimuliakan. Enda me si menjadi pesan utama i bas teks enda, si ituriken i bas awal. Enda me si menjadi tema i bas kita ngikuti kebaktin Jumat si Mbelin wari enda. Hamba yang dimuliakan, suruh-suruhen si ipehaga Dibata. Ia ditinggikan dan dimuliakan setelah sebelumnya direndahkan, ihina, dimaki, dilukai, menderita sampai mati demi menggantikan hukuman atas kita supaya kita selamat. E maka bagin si peduaken si menjadi renungen i bas kita ngikuti Jumat si Mbelin. Uga kita mengingat ras menghargai kematenNa, enda erbahanca reh bulatna ukurta, gelah kita nggeluh setia, ras pe setia melayani Tuhan. Kebaktin Jumat Agung ngingetken kita kerina. Uga Kristus alu rela ndalani langkah demi langkah menuju kematian. Ketika tubuh, wajahnya penuh luka. Enda nuriken uga beratna derita si itanggungNa. Ketika semua orang berteriak dan mengolok-olok Dia, membawa kita pada peristiwa yang sudah dilalui oleh Yesus dalam misi penyelamatan kita. Uga bulatna tekadta, uga ukurta banci ngataken, "Yesus adalah Tuhan Juru Selamatku. Kasih-Nya begitu besar, aku akan mengingat Dia dan mengasihi-Nya seumur hidupku." Enda me si banci jadi tekad si ituriken kita i bas ukurta sekalak-sekalak. Dialah Sang Mesias yang sejati, Mesias yang telah menderita, rela mati untuk kita. Janah si peteluken sebagai perenungen arah Kata Dibata enda. Dibata peduli ras ikut ngenanami kerina perbeben geluhta. Arah nats ogen Ibrani pasal 4 ayat 14 seh 16. I jenda kita pe semakin diteguhkan karena memiliki Tuhan. Si kin enda Dibata si dem alu kuasa ras kekelengen, enda me jadi pusat gegehta. Yesus me Imam Besar si Agung, si enggo sempurna nehken kekelengenNa man banta, ras janji penyertaan ras pe penampat. Enda labo omong kosong iberekenNa man banta, tapi kerina terbukti i bas Ia ndalani misi keselamaten arah diriNa si ibereken Dibata. Dia dapat merasakan derita dan kelemahan kita. Kai si inanami kita, inanamiNa, alu mereken penampat si terbaik si ialoken kita i bas Ia nari. Erpalasken kata enda, tentu piga-piga hal si menjadi renungen man banta. Si pemena, Kristus enggo mate nggantiken kita. Erkiteken keleng kel ateNa banta, rela Ia nggantiken kita. Ia me si mereken keadilen, si memperlakuken kita secara adil. Ia me Dibata si benar. I bas Ia ndalani e kerina, Ia iperlakuken secara keji, amin pe Ia la erdosa. Ia ihakimi, amin pe Ia labo erdosa, guna menanggung hukumen atas dosa ras kesalahenta. Mari kita kerina ngerenungken enda sebagai palas si nteguh si banci siukuri bahwa pengorbanen kekelengen si enggo iberekenNa, kita pe ula mbiar berkorban. Wujud daripada kekelengen Dibata si iwujudken i bas kegeluhenta, setia kita nggeluh sikeleng-kelengen ras setia i bas ngelai Dibata alu sungguh-sungguh. Si peduaken, salib adalah tanda kasih Tuhan kepada dunia. I bas kita merayaken ngingat kembali kematian Yesus, kita itebus ras iselamatken. Sebagai kalak si enggo iselamatken, si enggo ibereken kemerdekan, tanggung jawabta emkapen pegang teguh kekelengen ras pe kiniteken ras pengarapen man Dibata. Ersaksilah arah kegeluhenta, tandana kita enggo iselamatken arah kekelengen Dibata. Terbukti e arah perukurenta, perkatanta ras perbuatenta, ras banci mensyukuri kemerdekaan sebagai anugerah si ibereken Tuhan man banta. Si peteluken, kai pe perbebenta nggeluh i bas doni enda, Firman Tuhan wari enda mengingatkan kita, Tuhan peduli dan mengasihi kita. Teladan Kristus mengajarkan kepada kita untuk memiliki mental yang tangguh menghadapi segala penderitaan, taat sampai mati. Labo mental pengecut yang lari dari masalah, tapi menghadapi sampai mendapatkan kemenangan dan kemuliaan. Betapa kita bersyukur kepada Allah yang begitu mengasihi kita, si la pernah menyia-nyiaken kegeluhenta. Yesus sebagai hamba Allah yang rela menderita karena dosa, kita pe sebagai anak-anak Dibata. Ula kita mbiar penderitaan erkiteken kebenaren. Salib Kristus memenangkan kita. KekekenNa nuriken la lit kalah kalak si nggit berkorban seri ras Yesus. Aloken kerina kekelengen Dibata i bas geluhta. Selamat memperingeti Jumat Agung, menghayati kasih dan pengorbanan Kristus. Dan pengorbanan Kristus. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan i bas kekelengenNdu. Ajari kami, Tuhan, ngertiken ras ngergaken pengorbanenNdu si mbelin, gelah igejapken kami kalak si enggo merdeka ras menang geluh kami. Pepanken kataNdu enda gelah inanami kami kekelengenNdu si mbelin, si erbahanca kami menang i bas pengorbanen darehNdu. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin.